Ndapatsa ndalama iye kundipempha big man, ndi njala, tsopano ine ndalama ndili nayo, ndipange bwanji? Teko nkhani yonse ndimadikira kufotokoze wekha. Bwanji? Nazimva kale kuti zoona anapita kwa mayi kasisiriya. Koma kadandaula kumeneko. Koma iweyo zona zione imene wakhalira zaka 6 zonsezo kumakuyembekezera iweyo. Ungapaka chipango chimene chocho? Ah, wina koma nkhala satana. Satana wachani? Sindimakupempha kuti ndikuvutika mthinda ndikuuze. Teko ndimangokuyesa kukufusa kuti ngayukanika ndipa 1000 1000 nde mwana wakoyo uzamsama kapena akazabadwa uzangomuuza kuti bambo ako anafa pangozi. Wati chani? Wamva achimwe. Jemwe. Mulamu ali kuti? Amene utu achoka. Achoka? Apita kusidia huko. Oh. Kuti akaone zimene amasokesa zima bebe suit zawo za mwana zima. Mphamvu ali nazo. Ndimaona kuti china chilichonse pano mmachita ndinu. Ndiye apeza mpata kuti mpaka naenda. Nthawi zina zimatheka. Oh. Kwa nthawi zambiri be ineyo ndimayimirapo kugwira izi ndizi koma zambiri. Maulendo ngati amenewa amaenda. Chabwino. Koma nkhani imene ndimabwerera. Mulamuzi akuoneka kuti watopa. Ndizona. Ndiye sindikudziwa. Mwakonzeka bwino nanga si inu ndikuyamba kumene kumwina zambiri simuda. Simukudziwa. Jemba msandisekese. Nkuseka. Mufikia kuti ndikoyamba. Nanga tinamba tamva. Ndakonzeka. Mwakonzeka. Kwambiri. Bwino bwino. Zonse zili tayari, zonse transport ilipo. Timabeseni itinditi. Mwakulai. Ananduza sokudati plastic sosire phera zonse zili. Basi. Uchembere mwawe ambao kulakula. Palibe kanthu. Nditu. Ngati pasalira zina. Ndiye zimene zimene zokhoza. Ine ndikachita kubweranso. Kuti ndione kuti kodi mulamu wakonzekadi. Ya. Zina ndi zina ndintani? Muonjezere. Musadandaule. Transport iliponso. Imene ndiyo yambira kusuka. Ulendo uli nthawi usiku. Imene ndiyo yambira. Cheti? Kwa basi. Zikomo kwambiri. Nditu zonse zili bwino bwino. Chabwino, ndakondwera kwa basi. Koma sono anyamatawo. Akupezeka kumafika. Anyamatawo masiku ano ndi anthu. Ndinagomba kuti asintha. Asintha nyumba ichatu. Amaperekera tumatuku. Mmene amaputira amene aja. Ina thabwino bwino ungoti. Mvula. Yagwanso mbali mozi. Mwaiona? Koma abale. Ubwereranso mbuyo. Zidina zaduka. Koma ndithu amazipereka bwino bwino gira ntchito kunyamula pamutu zatula koma kwakulongolola. Amene ajangalephere sangalephere kulongola. Amene kwazimene. Bora. Bora bakuthandizani. Atithandiza. Mvula iyi ndimene yakhala ngati yatibwezeresa mvula. Ya. Ambuye athandiza. Ambuye alowererepo. Athandiza. Ndithu. Nize mbuye wanga jana ndi malaku omadi moyo wanga. Moyo wanga Bible. Ori mandigona indizi la kokufika zama. Mudi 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 Sindiwa tuzawa Muye muye muye. Zikomo. Wawa. Zikomo. Barangato. Farao. Ato. Farao. Ule mndofunika. Sasa kapeni ba. Wanipa? Baranga. Ule mndofunika. Iwe chifukwa chani zimene ukupanga zimene zifukwa? Ine ndimaona ngati azanga kulinamiza. Zachani? Wachifala. Zachani? Kuphula kwa chani? Wachitola. Yeah, ndikufunsa kuti kuphula kwa chani? Kuphula kwa chani? Akana kwazungu. Chizungu makwatisa kwatipambana. Koma itonde. Koma ine bwana sindifuna. Waniva? Koma kani mutu zakafela kwa bintu. Iyi ndiye yapano pa. Koma iyo fulawo chimenecho chabwerewe kuno chani? Nimakusaka kuti mabwe kudza ndine manga kuno bachita kufufuza. Iwe chimene undisakire kuno unifufuza ngati chani? Wachuka ndafika pa banana. Tonde tonde ali uzongosikira. Iwe unoko usandipangise Kana paliponse kumveka chani chimwene. Iwe kuno ndikugwira ntchito kunoko. Wapa ndili kwa munthu wamkulu kunoko. Wanu kuzungu. Soma chimene chipanga icho ndiye zikwiza. Zimene kupanga zikwiza. Iya zimene kupanga zikwiza ndi kunoko. Ayi, iya izi zisakhuze. Izi zisakhuze ndi zakuno. Asakupasa timini fa. Wala uchonde. Zakunamiza imene zakupasa Koma ndipase ulemu. Iya, iya. Makana makana kumulanje. Amadana ndi zimene zoposa zakuno. Eh? Iya. Amwene tonde. Iya. Ndilemekeze ntchito. Ndilemekeze ntchito. Pardon? Pipe it. Hey. Oh, mkati momwe. Ndi makwale? Eh. Makunyadira ndipo masensi maziwa. Ndishanishi. Ah, ndi makunyadira ndipo option. On shut up. Eh basi. Okay. Maswera. Ah, kundeni. Achinyamata. Ah, achinyamata. Wadeno simuna Nakacheza chinyamata. Eh, zina munangona kuthamangira koma ino simunakule. Ino ndikadona atu kachiki. Ino kanga simaziwa. Zokugwandichiswe nazo. Ah, maiphi, maiphi. Pali wakunyadira. Tikasamba basi mangu ndoneka ndifikisikana basi. Ah, maiphi. Kutoka kwefe olo tikakhala pamuzi pathu pano. Tikamane kuti ndi nkhokwe ya ndalama. Bungu la tulongongozesa ndalama ndiye ndinu. Ndiye wabweraso ndiye. Ah, maiphi. Eh? Kutoka maseni kuntuma. Mayeko? Eh. Kutoka maseni ndasiya pena pake afuna alande chimanga. Eh, chimanga. Muzoe nthawi ndiye chimanga. Ndangomva kuti kuti anthu afuna kulanda chimanga. Ndi apo pankhani imene ilipo apo ndi ya transport. Kuti atenge njinga azafike nacho kumuzi kuti kunoko. Kutoka chimene chofunika maiphi. Kathupini basi ndikamene analuza maseni atakumana ndi maiphi. Ah, maiphi. Kathupini basi. Mene makhala ino ine ndalama. Iweyo lero kwacheramu waenda muzi muno. Waito. Ine sinakagwire chabwino. Koma ine limene ndimakuziwira kuti inuyo ndi bungo la tulongongozesa ndalama. Kutoka kathupini kwanu sikanthu kuti maiphi. Yoni ndingera nayo imene. Ndema yako wakuti bwana. Eh? Ati no mungotibwereka kathupini. Waniva? Ndikubwereka iweyo ndabwereka iwo. Monde masendero amafuna kuti mwatumizire pa phone. Koma ndinaona kuti mutumize pa phone kafunika ndikodulira. Manimva ndekafunika mwene ka 23 ndekuti mutumize ka 23 mungondipasa ine ka 2000 ndeko ndili ndingothamanga ndikakumana ndi maseni ndikapasa. Ndikapasa ndi game yathera pati. Yeah. Mwana tu maipiti. Ife ndimakunyadirani inu nkanga simuziwa bwanji. Kodi ndi mayi ako? Eh? Koma nakhala iwe. Sindakakupasa. Ah, game ndi maseni anka muziwa kale. Ndabweza litola kuti. Eh? Kutoka kuti akingofika nayo mmuzi muno. Chifukwa ileso ndalama ndali nayo ntchito. Fulani wanena kuti akalandira chimanga ndasowa mwaendera. Eh. Ndinkola ndina kuti ndapasa. Ndiye game yake ndotino. Ino mungandipasa le 2 pin ndithamanga ndikapasa maseni. Ndoti maseni kutoka ndalama tali nayo tikutenga. Oneka koma sinduzowa pamene ayisunga. Ndoti niyo mukangondipasa apapa ndoti akangobwera maseni ndoti mukuma nawo akuchiunani. Sinkhani so timene. Ala kauli nali. Okay. Eh, maiphi. Ungondidikira kale pang'ono. Timakunyadirani kutoka bungwe la tulongongozesa ndalama mmuzi muno ndinuyo. Andibwezera tu wauza. Ah, inu maseni ife na ndalama. Kukanga simukuziwa bwanji. Maiphi. Eh, ndawanga zimene zozo. Gaga, kuni zikunyowa kubwa. Mvula? Zanyowa ndi mvula izi? Yanyowesa nkhunizi. Yona luli. Ndinalipo. Ndinalipo. Kumangoziyang'ana nkhuni zikunyowa. Nanga ntchito itaona ya Farao ngati koma Farao wangoyenda enda kuti Yesu liziwa kupano. Iye amaziwa kuti wawaza nkhuni wasiya apa. Koma Iwe kumangoyenda. takachete. Sachenjeri wewe kutanthauza kuti iwe ungakanike kuchosa nkhuni zifukwa choti wawaza ndi Farao. Ei, ndiye zindichekachekatu mmanja zindibaya mmanja. Zindibaya mmanja. Iwe ndani? President iweyo? Minister kapena? Ayi. Nanga bwa? Zonsezo mulibe mweneyo. Koma ndimanena kuti Farao yakanakhala kuti wanzeru. Ndipo chimene musungira pa sindichiona. Farao akanakhala wanzeru, akanaziwa kuti wasiya ntchito apa, sakananyamuka kuti azikayendayenda ali nangali kuti. Walowera. Uli ndi chibwana umaziwa uli ndi chibwana. Waziwa akanatha kusiya nkhichinimu. Ndiye nkhuni zanyowa zogenza zoti kachaso ndiphikira chani. Mumfunse tsono Farao. Akamabwera, muuze kuti iwe uganza kuti ndiphikira chani kachaso. Farao. Mwana osathandizika. Mwana osayamika. Koma wewe maganiza bwino bwino? Ine? Ine ndimaganiza bwino. Ine ndaononga chinthu. Ndiye iwe ukona zoti apapa pali nkhuni zona ungamamudikira mnthu woti wapita kokayenda kuti azachose nkhuni. Nanga kuyenda zoti zipindulira pano? Iwe unangokhala umapanga chani? Ndimayang'anira pakhomo. Ndimayang'anira pakhomo. Gaga, ngati zili zimenezo ine ndiye sindikufuna. Pakhomo panga pano ine ayi zimenezo wamve? Kodi ngani yatembenukaso? Sizoti yatembenuka. Iyayi. Pamene pano ukane kuzinena kuti Farao sindigwirizana naye akamabwera. Wanyowesa nkhuni zanga. Ikanakhala chonchoto. Osatiso ineya. Niwe uzokuyankha kwambiri? Iyayi, usati uzokuyankhula ya. Koma nkhani iyi sindikhuza ya nkhuni. Mwaona? Sikundikhuza. Chimene tikunkakamira Farao iyi sindikuchiona. Chimene anachokera kwa Zimve kwa kuchiziwa. Mesa anathamangisidwa tonde ndiye Yesu anapichoka limodzi. Oh. Farao tu ni mfiti. Amafuna kuwapha Zimve kumene kuchawo. Azimve kakupandaso kuti nawo anazichekera chekera. Iwe nakuza ndani. Kuna komango muona. Tonde walowera kwache. Uyu Farao walowera kwache. Ngani yache ufiti. Iwe tu iwe. Sumaziwa. Kompano khala zimenezo. Iya ndikuti sumaziwa. Sumaziwa. Kutoka kuti chimene wamukondera ine sindikuchiziwa. Ola kumapasa business ndapita. Zimene business imene ngati zitenga ndi. Kumapita nokumanga kulizika yakachaso iyi. Ukumutenga akupha. Iwe ngati ukanika kugwira ntchito pa kompano ukokosuka libesera ndalama. Ayi. Iyo napangati za accountant. Izozo ndiye palibe sindingaberedwe. Na makobiri ukuziwa iwa mmanja chonchi. Sizimavuta kusiyana ndi izi. Wa. Basi. Kumango yenda basi. Iwe takhajere. Iwe kumango yenda kunyosa nkhuni. Iwe takhajere. Chimwe munachokera kwa Zimve kandi chani. Chisomo. Sina kuuza kuti mundu sanakhale. Iwe khala. Iyayi, mukanakhandule mundu akuchokera kuyenda tu. Chiso bwanji. Eti? Masati munkafuna kuwapha Zimveka. Ineyo akananda. Ukanandi wewe. Uyu amanifotokozera. Iyayi, ndinanena kuti tonde. Ndinanena za tonde. Osati uyu ndo abwino bwino. Yasinthaso? Ha? Yasinthaso. Ngati bwino bwino ngati kwa jama ine tangolongosoka. Ayi, ngati majamaso yako. Ndi momo mutino. Gaga. Ngati panopo uzikhalira miseche maboza wa jeda anzako pakompanga pano. Ndinakuuza kuti uyu ndo miseche wa maboza kapasule. Ayi, nkhani yotu suna imve. Wachira mwana ngati uyu. Nkhani yokana imva. Ndiye ineyo ndakufotokozerere. Ngati wabwerera pano miseche pakompanga pano ayi. Sindikufuna. Kodi mankakamira ndi chani? Mankakamira ndi chani? Iye ningofusa ine ndani bwino bwino apapa nkhani kutemenuka ikundinyeraso ine. Iwe wabwera liti panopa. Iwe wabwera liti panopa. Gaga, zoyesana iyayi, sukira ntchito, mamuna ngati iwe, ungokhalira kudya, kumakatacha kudya kuti mguziko, nogwira ntchito, ndiyo fo usichama ine. Usichapa ine Farao. Ya muphe. Sizimene ufunayo. Chifuniro baby. Sona hapa. Iwe, uyakuti chani? Iwe. Tadikira kana kumvera bomba mesa kuchula zina. Ndiye zina anga. Ase, iwe. Mole. Muzimuno. Dikira kai usoma kale ngati sumatiziwa ya. Zote ni mutenda sokuziwa. Mamuna kwa Cecilia. Mamuna kwa Cecilia. Uzinira kuti mamuna wake wa Chifuniro. Amene akukwanisa kumpasa Chifuniro zofunikira mpaka na kumuyimisa. Chifuniro ni mimba? Mfuseni. Ineso sindikuziwa. Uyu ni mimba kutereko? Ndakaziwa uyu inosaziwa. sindikuziwa. Amachita kunena kuti ati palibe mapangapo. Uyu akunena kuti chani? Iwe ineso sindikuziwa. Oh, sukuziwa uyu akunena kuti chani? Sukuziwa chani? Neno ngakalobenga. Amene, Wampwesa ndanga amachita kutchula zina lako. Ah, iwe anthu ine samandiziwa. Mankazi iweyo. Zono kakhale ndi mimba inosaziwa chifuniro. Iwe nene ngakhale ni mimba. Ah, iwe palibe chimene umapanga. Ah, iwe chifuniro. Tabwerera. Ukupanga chani kuti? Bwanji. Ndi chani? Ah, ndi chani nje kuti chani mzona nkhani poyambira. Makhala ndiphuma bwanji. Kondera kuisa? Ah, walakwisa sona kanjicho sokoko ine ndikafikira kutiko. Pasi upa chiona ndiuze kuti Ah, chani. ndiye chifukwa choti ndakusa pansewu pacha basi uzipanga zimene zizi. Mise tinamvana kuti tisangana mtawuni. Ndiyeno, mtawuni ndipita lero ndilero. Ndiye. Chifuniro. Bobo. Zikuenda? Azikuenda kukainuyo. Paka kainuyo zidi kaiweyo tati timya. Kainuyo. Ndoti ndikuoneka wamkulu kwambiri eh? Ndikuoneka wamkulu. Zinakonda? Finance. Finance. Alright, ine ndi Devrin. Ndangobwera kumene mudzi muno, ndinali ku South Africa. Cape Town. Panopa mwina ndikutha mwezi chibweni mudzi muno. Koma chimene chandibweretsa kuno kwambiri mafuna ndizapeze mkazi. Woti nditengane naye kuno nziyakhale naye ku South Africa. Ndiye ndakhala ndikusakasaka ndithu mudzi muno koma ne chungamo sinampeze. Ndiye mene ndakuona iwe chonchimo. Ai, walisina finance eh? Finance. Finance ndio woyenerera kumatchedwa Maina Zombe. Eh? Ndio woyenerera kukhala wachikondi wanga. Chifukwa chilichonse imwe ndakhala ndikuchifuna mwa mkazi. Mwaweyo ndikuchionamo. Nkhani zanu zija zatha? Eh? Nkhani zanu zija zatha? Nkhani zake ziti? Kodi wemesa upanga bwezi ndi Cecilia ndi Zona? Ineyo? Iweyo. Zimene wazimva kuti? Amwene nkhani sigonera. Ife tamva. Nkhani samanana, amanana ndi chakudya. Ife tamva. Finance. Bwachi tikambirane za iwe ndine pano. Unimvesesa? Chifukwa ineyo utangondera kuti iwe ndine timvane ndikugwirizana zoyenera kuchita tengani ndipite ku South Africa. Uzikakhala moyo wosangalala. Ukalemba ndi izizo mwa anthu amamva. Muzi muno ni wamaboza anthu amakamba za maboza. Masenyezi zingathele ndi pa school. Yeah, very good. Sinkhani imeneyo uzikaphunzira ku South Africa. Nkhani ndiyo kuti iweyo uzikaphunzira ma school aku South Africa. Uno kumene wabwera kuno kwatobwe mwezi wathe. Sunani ma school. Alipo. Ndese zingathekene maphunziro koma ine nditengeke kumapita ku South. Finance. Wandikonda sunandikonde? Sinakukonde. Nkhani yake? Iwe uli ndochulukidwa. Uzilapanga chimodzi. Akazosewe neso ndigwere pompo. Uzoona? Osati sogwera pompo ngati ulena. Ena ndikuti ndi nkhani zoti anthu amangokamba, ndizopanda ntchito zimenezo. Ine anthu amandamiziridwa atu. Zimenezo zosatheka. Zinthu zochita kumva. Kuli Zione, kuli Cecilia. Angakunamizire? Finance. Upita kuti? Ndipita mtunda. Okay, bobo. That's Tona. Oh, Finance? Yes. Okay, bobo, tona. Zikomo kwambiri kuti chapabwalo mwapereka. Komano malinga ndi malamulo a bwalo lino la mfumu wa William, ulemu ndi wofunika kuti tipasane ulemu pamene wina akuyankhula asamudule nzake mkamwa. Komanso nthawi imene mfumu akuyankhula tikhale chete timvetsere zimene mfumu akuyankhula tisadule kufikira atamaliza. Zikomo kwambiri. Ino ndi nthawi ya odandaula kuti apereke madando awo. Zikomo mfumu. Amfumu ine ndimafuna ndipemphe kuti tizikamba awali pompawa. Awona kasalangala. Ndikudziwa kuti ndakhasalano. Koma ndimapempha kuti awawa asakhalepo. Achibiriti wa asakhalepo. Pali cholakwika? Ine ndikuwafotokozera mfumu kuti inuyo musakhalepo. Okay. Amayi, pali vuto? Ine sindikuona cholakwika chilichonse. Oh. Koma olwawa sakuonapo vuto lililonse, koma pemphero ndi la ineyo. Ndakumvani. Awa achibiriti. Ndakumvani. Ziko. Oh, ine. Kuti achibiriti si inu, si inu. Basi. Akasa. Basi ingochoka ndipo. Ingochoka ndipo. Amfumu. Ndichoke msaipo nokhaziendapo bwino apa? Iya ndikufunsa. Aziyenda. Choka ndipo ndi pang'ono. Zizi enda. Koma sinditalikira. Ndikhala round. Sinditalikira iya. Tukoza kupita kumagazulira akalulo usanadiso amayi. Basi sinditalikira. Ho dandaula. Zomwambira mfumu. Munga ndinabwera kale ndi ulendo uja uzadandaula zoti tonde akumanena zoti dolayo ndi mwana wake. Akuti awa anampatsa ndalama kuti asaule. Nthawi imene icha. Ndero lopota awawa apezeka ndimafuna kuti pakati pa iwowa nditondeyo lero anene chilungamo. Ine mundithandize kuti atani akambeno chilungamo chenicheni kuti chimene chomwe mulimbitsa mtima atonde kuti adzikamva kuti dolayo mwana wache ndi chani. Chabwino. Mamaliza? Ndamaliza. Azimve. Mwamva mmene afotokozera amayi akunyumba. Ndamvesesa. Kwambiri. Mwinawo funso. Funso mmene afotokozera mundilibe. Komano ndangokhano nanenso uno wajenkha kuti tsopano mayiwa momoti tonse timponyere mafunso uyu. Tonde akundiponyera ine kuti ndiyankhulepo. Chifukwa ine ndi awa. Tonse tili mbali imodzi yoti timve uyuyu tonde zimene amayankhulazo. Kuti akuti ine uyu si mwana wanga. Ehetu. Chabwino. Atiuze atonde. Bambo Tonde. Muli pabwalo already? Zonadi. Zonadi mfumu. Mwamva amene afotokozera mayiwo? Mayiwa ndamva. Mwamva aso amene afotokozera bambo. Kwa basi. Ndeni mafuna kuti siku lija tirakufunsani ndatikani. Munandi ali ndama kwazimveka? Mfumu. Azimveka. Munapasa wa ndrama? Ndrama Munapasa ndi ndrama? Ndrama napasa. Komano tsopano ndrama imene ndinapasa inali yonena kuti iwo wananduza kuti avutika kwambiri. Kunyumba ndilibe kalikose pachatu uyu timamusunga kunyumba nayo yaitali. So alingati anali ngati mwana wathu wa nyumba. Ndi akatipe chabwino mfumu. Muone kuti muli ndi chibwibwi kwambiri. Okay. Ayi afumu ninampasa koma nkhani yake ndiona kuti ndafusa fuso tu mungu ndianga fusolo. Oho. Chabwino. Munampasa ndrama? Ziko kwambiri. Koma ananena kuti awafuna kajere. Basi mafuna icho. Atonde. Mfumu. Ndifuna lero siku ya munadinamiza. Munadikana anakupasa ndrama kuti mukane. Ndedi kufuna lero munene zona zochezo kazoka. Mukuziwapo chani pa nkhani imene anena mayiwo. Zokhuza nsika naye. Ndalama inali yoti ayeye ati akajere. Bambo atonde atsena fotokosi. Okay. Anandipasa ndrama mfumu. Ndrama nditapasidwa. Sizoti ndinapempha kuti ndrama ndifuna ndikadyere iya. Ine nditapasidwa kuti ndiyankhule. Okay, yeah. Bebana. Ndipo pano pasinika kale kuti ndisayankhule. Ndiye ndinakuyankhula chimene ndinati chimene ndikuziwa ine. Yankhulani. Ya mfumu. Ndrama nditapasidwa. Zoti ndikadyere zimene zikukamba pano. Oho. Amfumu muli pano ndifuna ndikuuzeni mu zina la Yesu. Awa anandipasa ndrama. Ndicho linga choti awatu mbanja mwawo. Analibe chokuchoje. Bambo kani jede. Okay. Awawa mbanja mwawo. Akulu wa nyumbamu anangokhala. Kungolowa banja koma kukhala kuti za nyumba masukani anagwa mumpapaya. Atonde. Iya ndikula nene tu. Munatiuza chocho. Akuti munene za ndalama kuti Bambo zimveka. Bambo zimveka. Ndifuna ndikuuzeni. Okay. Ndikulipisani chinabusa. Kapena china yake imene mukuona kuti simukugwizana nazo. Anakamba kale akasala kunena kuti awa akamafotokoza inu simuyena kutani kodi. Ndi asiyeni akambe timve tonse. Pepani. Mwanimvesere? Ndi mukhale chete mumvesere. Inu muwafusa kumapeto. Inu mukhale chete muwafusa kumapeto. Okay. Tiyeni. Andipasa ndrama. Ndipo ndrama yo yandapasidwa ine ndiyoti awa akuti ndinagwa mumpapaya tiyeni tonde ine zinthu sizili bwino. Mayi aja mmuzi muno mayi aja ndiokongola konena akazawo. Anthu mmuzi muno akumandinena kuti ine ndiosabereka. Nde ndrama ndikukupasayi. Iwe tonde ukagwire ntchito kwa akazanga. Iyayi ndi iyayi. Okay. Iwe ukagwire ntchito kwa akazanga ndinafusa zikhala bwanji. Zikhala bwanji nikwafusawo. Akuti iyayi ndiona plani ndine. Ndipo anatenga ndrama kundipasa iwo anandiuza kuti atenga muwa oti iwo akamwesa akazowa alezere basi. Anatenga muwa mpaka ukamwesa akazowa anandiuza kuti kwera kunyumba kwanga ndinalowa nyumba mwawo ndipo ineyo akazawa ine ndinakagona naye. Nikuona kuna kukasikana uyu. Iwe tonde. Awasatiso tonde iyayi. Pano siza tonde ine ndikunena chimene chikutani. Azimveka. Dikanikaye. Inu. Mandimva? Azimveka. Dikanikaye. Mwamva mena kufotokozera. Ine ndinagona nawo basi. Kungogona naye nthawi yomweyo basi phazo. Ndimene uya amayi wamakhala woyembekezera. Baba nisipamenyana. Mukuona zimene wapanga ni madola. Iwe. One nacho. Iwe wachaya. Akusumbua. Pano ni baba.